Umbutho woono-Taxi i-National Taxi Alliance i-NTA ngamafutshane uthi uzakwenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba abakhweli bahlala bekhuselekile kwintsholongwane ye-corona. Lo mbutho ubongoze urhulumente ukuba alincede elicandelo lezothutho nanjengoko kukhangeleka lingaphulukana nengeniso xa kufikwe kwinqanaba lokuba abasebenzi bahlale emakhaya. NTA itsho oku kwinkomfa noNondaba eRhawutini namhlanje. Umbutho woono-Taxi i-National Taxi Alliance uthi uza kusebenzisana norhulumente ukunciphisa ulwamvilo lwentsholongwane i-corona. Kodwa lo mbutho uthi awuzukwazi ukunciphisa inani labantu abaya kwiirenki zalo njengoko kungabetha amalungu alo mbutho epokothweni. You have just asked of us whether in a 15-passenger combi we may have decided to reduce the number. That would then mean, ultimately, that we'll be providing transport for zero. Lo mbutho ucele urhulumente ukuba angenelela uncede njengoko kukhangeleka ukuba le ntsholongwane hleze inyanzelisa abasebenzi bahlale emakhaya. We are told that matters are going to be discussed in NADLAC. And NADLAC is only going to look into its own interest, the interest of big business, not us. We will sooner or later go out of business. And nobody is not saying anything. Ukanti umbutho osebenzisana nalo mbutho woono-Taxi ikhwela transport application uthi uzaqinisekisa ukuba izinto zokuhlamba izandla zikhona kwiirenki ezisetyenziswa ziiteksi zalo mbutho. We'll also be providing rank and travel sanitation, which is what we are finalizing now with my colleagues as we stand. So this will involve sanitizers in the rank, sanitizers for the marshals who are there assisting the commuters into the vehicles. Lo mbutho uthi nawo uthatha intweni. The taxi industry can only do so much. We do not have resources ourselves available. Nangona kunjalo i-National Taxi Alliance ithi iza kulandela ekhondweni likarhulumente ukulwa le ntsholongwane ye-corona.